Dans le paisible village de Lusaka, une jeune fille nommée Zola vivait une vie simple mais heureuse auprès de sa mère aimante. Mais le bonheur est souvent de courte durée, et le destin avait ses propres desseins cruels. Lorsque sa mère tomba malade et décéda, son monde s'écroula. Son père, accablé de chagrin et désespéré, se remaria avec une femme nommée Bulle, espérant qu'elle ramènerait la chaleur dans leur foyer. Mais Bulle ne vint pas seule. Elle amena avec elle un nouveau mari, Fumero, un homme au cœur aussi sombre que le ciel nocturne orageux. Au début, Fumero dissimulait sa véritable nature derrière un sourire artificiel, feignant de se soucier de Zola. Mais à ses yeux, elle n'était qu'un fardeau indésirable. C'était un homme avide de pouvoir, de contrôle et de richesse. Zola, avec son innocence et sa pureté, était une épine dans son pied. Il voulait la maison, la terre et, surtout, un pouvoir absolu sur les décisions de Bulle. Mais tant que Zola existerait, l'amour et la protection de son père se dresseraient toujours sur son chemin. Un soir, alors que les anciens du village se réunissaient sous le grand baobab, leur voix portait le vent. Ils évoquèrent une ancienne prophétie, une prophétie qui fit froid dans le dos à Fumero. Un ancien déclara qu'un enfant portant une marque sacrée apporterait une grande fortune à ce pays. Les rivières monteront pour elle, la terre fleurira en sa présence, et ceux qui lui feront du tort subiront la colère des esprits. Le sang de Fumero se glaça. Il avait déjà remarqué l'étrange tache de naissance sur le bras de Zola, mais il n'y avait jamais prêté attention. À présent, cette révélation le frappa comme une tempête. Cette petite fille stupide pouvait-elle être celle de la prophétie? Était-elle destinée à quelque chose de plus grand que tous? Si c'était le cas, il ne pouvait pas le permettre. Il avait passé des années à s'imposer, à manipuler Bulle et à consolider sa position au sein de la famille. Il ne laisserait pas un simple enfant tout gâcher. Cette nuit-là, tandis que le village dormait, Fumero était assis dans l'obscurité, l'esprit bourdonnant de pensées malveillantes. Sa haine pour Zola brûlait plus fort que jamais. Il n'y avait qu'une seule solution, se débarrasser d'elle, pour toujours. Dès que Fumero associa la prophétie à Zola, une peur profonde s'installa en lui, se muant en haine. Il ne pouvait pas laisser une simple fille se mettre en travers de son chemin. Si la prophétie était vraie, alors un jour, Zola accéderait à la grandeur, et lui, Fumero, ne serait plus qu'une ombre dans son histoire. Il refusait que cela arrive. Le seul moyen de préserver son pouvoir était de l'effacer de l'existence. Mais il devait être prudent. S'il lui faisait ouvertement du mal, les villageois pourraient se méfier. Il avait besoin d'une excuse, d'une raison qui inciterait Bulle à le soutenir et à ne pas remettre en question ses actes. Il sema donc la peur dans son esprit. Tard un soir, tandis que la faible lumière de la lanterne vacillait entre eux, Fumero se pencha vers Bulle, d'une voix basse et pressante. « Cette fille, murmura-t-il. Elle est maudite. » Bulle fronça les sourcils, perplexe. Mais il continua avant qu'elle ne puisse protester. « Tu as vu comment des choses étranges se produisent autour d'elle, comment le vent change quand elle pleure, comment les animaux semblent l'observer. Elle n'est pas normale, Bulle. La prophétie est réelle. Et si elle reste, elle nous apportera le désastre. » Bulle hésita. Au fond, elle ne croyait pas que Zola était dangereux. Mais les paroles de Fumero la rongeaient comme une maladie. Elle avait remarqué la marque sur le bras de la jeune fille, comme si elle semblait briller sous le clair de lune. Et si, Fumero avait raison? Et si garder Zola signifiait irriter les esprits? Et si leur famille était condamnée à cause d'elle? Fumero lut l'incertitude dans son regard et sut qu'il avait gagné. Cette nuit-là, alors que le village était plongé dans un profond sommeil, il s'agita avec une intention meurtrière. Il entra dans la petite chambre de Zola, sa présence emplissant l'espace comme un nuage sombre. La jeune fille remua, ses yeux endormis capturant à peine ce qui se passait avant que des mains rugueuses ne la saisissent. Un halètement s'échappa à peine de ses lèvres qui lui couvrit la bouche. Pas un son, siffla-t-il, ou tu le regretteras. La terreur s'empara du petit corps de Zola tandis que Fumero la traînait à travers les sentiers déserts du village. La nuit était silencieuse, à l'exception du bruissement des feuilles et du murmure lointain de la rivière. Elle se débattait, mais son emprise était d'acier. Ses pieds nus trébuchaient sur les rochers et les racines, mais il ne ralentissait pas. Plus il s'approchait de l'eau, plus la peur grandissait en elle. La rivière était déchaînée cette nuit-là, ses vagues sombres s'écrasant sur le rivage comme une bête furieuse. Le cœur de Zola battait fort en voyant la corde et le lourd rocher qui l'attendait. La réalité la frappa violemment. Fumero ne cherchait pas seulement à lui faire peur, il allait la tuer.
s'il te plaît, parvint-elle enfin à murmurer, la voix tremblante. Que ai-je fait? Fumero ne répondit pas. Ses mains s'activèrent rapidement, attachant la corde autour de ses chevilles et la fixant à la pierre. Bully se tenait à quelques pas, le visage pâle, les bras enroulés autour d'elle comme pour contenir sa peur. Elle ne l'a pas arrêté. Elle ne s'est pas battue pour Zola. Elle a juste regardé. Le contact froid de l'eau sur sa peau provoqua une secousse dans le corps de Zola. La rivière clapotait à ses pieds, s'élevant plus haut, lui coupant le souffle de ses doigts glacés. Elle donna des coups de pied, hurla, supplia, mais Fumero n'hésita pas. D'un dernier coup de rein, il la projeta dans les ténèbres. La dernière chose que Zola vit avant que l'eau ne l'engloutisse fut le visage impassible et indéchiffrable de Bulu, silencieux, observant, inactif. Et puis, plus rien que l'obscurité froide et infinie de la rivière. L'obscurité glaciale engloutit Zola. Le poids de la pierre la tira vers le bas, l'enfonçant plus profondément dans l'étreinte glacée de la rivière. L'eau lui ruissela dans le nez et la bouche, l'étouffant. Ses petites mains agrippèrent la corde autour de ses chevilles, mais elle était trop serrée. Ses poumons brûlaient. La peur l'enveloppait comme la rivière elle-même, murmurant que c'était la fin. Puis, quelque chose d'étrange se produisit. Alors qu'elle était sur le point de perdre connaissance, l'eau autour d'elle se mit à briller. De douces lumières dorées tourbillonnèrent dans les profondeurs, l'enveloppant comme des mains chaudes. Le courant qui avait autrefois menacé de la noyer changea soudain de direction. Au lieu de l'entraîner, il la souleva. Le poids sur ses chevilles disparut, la corde se défaisant comme si des doigts invisibles l'avaient libérée. Le rocher qui devait la tuer s'enfonça dans l'obscurité, mais Zola resta suspendue, flottant dans un bain de lumière scintillante. Elle haleta, emplissant ses poumons d'une force impossible. De l'air. Comment pouvait-elle respirer sous l'eau? La panique se transforma en confusion tandis qu'elle regardait autour d'elle. La rivière n'était plus sombre et terrifiante. Elle était vivante. L'eau pulsait comme un battement de cœur, et d'étranges silhouettes s'y mouvaient. Puis, elles apparurent. De grands êtres éthérés, à la peau semblable à celle de la rivière, et aux yeux brillants comme le clair de lune. Leurs cheveux flottaient comme de l'argent liquide, leurs robes ondulaient comme des vagues. Ils l'entouraient, l'observant d'un regard profond et entendu. L'un d'eux, un vieillard au visage ridé comme des ondulations sur un lac calme, s'avança. Sa présence était forte et pourtant paisible, comme le silence avant une grande tempête. « N'aie pas peur, mon enfant », résonna sa voix, non pas à ses oreilles, mais dans son esprit. « Tu es des nôtres maintenant », les lèvres de Zola tremblèrent. « Qui es-tu ? » « Nous sommes les gardiens de la rivière, » répondit-il. « Les gardiens de ces eaux sacrées, et toi, Zola, tu es marqué par les dieux. » Elle fronça les sourcils, incompréhensible. Marqué? Qu'est-ce que cela signifiait? Pourquoi la rivière l'avait-elle sauvée? Pourquoi ces êtres étaient-ils apparus maintenant? Le regard de l'aîné s'adoucit, comme s'il entendait ses pensées. Le monde d'en haut t'a rejeté, mais la rivière t'a réclamé. Tu n'étais pas destiné à périr dans ses profondeurs. Tu étais censé t'élever. Un étrange sentiment la parcourut. L'espoir. Un sentiment qu'elle croyait perdu. L'aîné Mawira, comme les autres l'appelaient, lui tendit la main. « Viens, mon enfant, tu as beaucoup à apprendre. » Et ainsi, Zola la suivit. Au plus profond des eaux, caché aux yeux du monde, Zola renaissait. Les gardiens de la rivière devinrent sa nouvelle famille, leur royaume, son nouveau foyer. Ils lui enseignèrent les secrets de la rivière, comment déchiffrer les courants, écouter les murmures de l'eau, se mouvoir avec son courant plutôt que contre lui. Elle apprit à panser ses blessures au contact des galets, à invoquer la force des marées, à entendre les voix des ancêtres portées par les vagues. Son corps se fortifia, son esprit s'aiguisa. La jeune fille faible et effrayée, jetée dans la rivière cette nuit-là, s'estompa peu à peu. À sa place, une jeune femme puissante émergea, dotée de sagesse, de courage et d'un destin plus grand qu'elle ne l'avait jamais imaginé. Mais même en trouvant la paix sous l'eau, elle savait une chose. Elle ne resterait pas cachée éternellement. Le matin arrivait doucement, teintant le ciel de nuances d'or et de rose, mais une certaine inquiétude flottait dans l'air. La rivière, habituellement calme à l'aube, murmurait des secrets à ceux qui l'écoutaient. C'était comme si l'eau elle-même retenait son souffle, attendant. Le premier à le voir fut un pêcheur, vieux et sage, le dos courbé par des années de labeur.
Il avait jeté son filet dans la rivière, comme chaque matin, n'attendant rien d'autre que du poisson. Mais ce qu'il sortit de l'eau lui fit frissonner, une écharpe. Pas n'importe laquelle, celle de Zola. Le tissu délicat flottait, intact, à contre-courant, refusant de couler, refusant d'être emporté. C'était comme si la rivière le retenait, refusant de le lâcher. Les mains du vieil homme tremblaient tandis qu'il le rapprochait, le souffle coupé. « Viens vite !» cria-t-il, sa voix résonnant à travers le village. La rivière parle. Un à un, les villageois se rassemblèrent, le visage empli de confusion, de peur et d'émerveillement. Les mères serraient leurs enfants dans leurs bras, les anciens murmuraient des prières, et des murmures emplissaient l'air comme des abeilles bourdonnantes. « Elle a été emportée par la rivière », murmura une femme, son regard allant de l'écharpe à l'eau. « Mais pourquoi lui rend-elle ses affaires ?»« Les esprits l'ont acceptée », murmura un autre d'une voix tremblante. « Ils l'ont revendiquée comme leur. » Et si un vieil homme hésita, regarda autour de lui avant de baisser la voix. Et si elle revenait? La foule se tut, cette pensée les fit frissonner. La rivière avait emporté Zola, et pourtant son écharpe flottait là, comme si le temps l'avait épargnée. Était-ce le signe qu'elle était encore là? Avait-elle survécu? Ou pire, pouvait-elle revenir, non pas comme la fille qu'il connaissait, mais comme quelque chose d'autre, un esprit, une force vengeresse? Fumero se tenait parmi eux, le visage calme, mais au fond de lui, son cœur gonflé de satisfaction. Il l'avait fait, Zola était partie, et avec elle, la prophétie qui menaçait son règne. Il se força à soupirer, secouant la tête comme s'il était en proie au chagrin. « Pauvre enfant », murmura-t-il d'une voix lourde de fausse tristesse, « le fleuve l'a emporté, il faut prier pour son âme. » Fumero se tenait à ses côtés, les bras autour d'elle, les yeux fixés sur l'eau. Ses lèvres s'entr'ouvrirent, mais aucun mot ne sortit. Elle avait assisté à la scène, elle avait vu la terreur de Zola, entendu ses supplications, et pourtant, elle n'avait rien fait. Alors que le village murmurait à propos des esprits et du destin, une sensation de froid la saisit, un poids qu'elle ne parvenait pas à secouer. Mais soudain, une voix perça les murmures, l'ancien Bansi, l'homme le plus âgé et le plus sage de Lusaka. Il s'avança, s'appuyant sur son bâton de bois sculpté, le regard perçant et entendu. Il regarda l'écharpe, puis la rivière, et enfin Fumero. « Ne sois pas si prompt à enterrer tes péchés sous de fausses larmes, dit-il d'une voix ferme. La rivière voit tout, les esprits ne sont jamais aveugles. » Fumero se raidit, les lèvres pincées, mais il ne dit rien. « L'eau ne coule pas sans raison, » poursuivit l'aîné Bansi en se tournant vers les villageois rassemblés, et ils ne rendent rien à moins d'avoir une affaire en suspens. Un lourd silence s'abattit sur la foule, le vent se leva, créant des ondulations sur l'eau, comme si la rivière elle-même était d'accord. Fumero força un rire. « Allons, ancien, dit-il d'une voix légère, malgré ses poings serrés. Ce qui est fait, la fille est partie, allons de l'avant. » Mais ancien Bansi ne sourit pas, son regard restait ferme, imperturbable. « Le mal ne reste jamais impuni, dit-il simplement. Croyez-moi, les villageois échangèrent des regards inquiets. Même ceux qui doutaient des esprits ne purent nier l'étrange sensation qui flottait dans l'air. C'était comme si quelque chose arrivait, quelque chose d'invisible, quelque chose de puissant, et pour la première fois depuis qu'il avait jeté Zola dans la rivière, Fumero ressentit une pointe de peur. Les jours de Zola dans les profondeurs de la rivière se transformèrent en semaines, puis en mois, puis en années. Le temps s'écoulait différemment sous l'eau, tel un doux courant, la façonnant en quelque chose de nouveau. Elle n'était plus la fille effrayée jetée dans la rivière à minuit, elle était devenue autre chose, plus forte, plus puissante. Les gardiens de la rivière devinrent sa famille. Ils lui enseignèrent le langage de l'eau, les murmures portés par les courants, les chants tissés dans les vagues. Elle apprit à écouter, à sentir le pouls de la rivière comme si elle était une extension d'elle-même. L'aîné Mawira la guida avec patience et sagesse, lui montrant les voies des eaux sacrées. La rivière ne se débat pas, lui dit-il un soir, alors qu'il se tenait sur un banc de sable scintillant sous les eaux scintillantes. Elle coule, elle se courbe, elle porte une grande puissance, mais elle ne force pas. Tu dois apprendre à être comme la rivière, Zola, acquiesça T.L., le cœur gonflé de détermination. Son apprentissage ne fut pas facile, elle passa de longues heures à se laisser porter par les courants, apprenant à maîtriser l'eau au lieu de la laisser la dominer. Elle pratiqua l'art de la guérison par l'eau, plaçant ses mains sur ses blessures et les regardant se refermer. Tandis que l'énergie de la rivière la traversait, elle apprit à invoquer la force des marées,
à pressentir le danger avant qu'il ne survienne et à déchiffrer les histoires écrites dans les vagues. Mais sa plus grande leçon lui vint de la rivière elle-même. Un jour, l'aînée Maouira la conduisit vers une partie de la rivière qu'elle n'avait jamais vue auparavant, un endroit où les eaux coulaient folles et indomptées. Le courant était violent, rugissant comme le tonnerre, déferlant avec une force irrésistible. C'était dangereux, puissant et imprévisible. « Tu dois traverser, » dit l'aînée Maouira, le regard fixe. Zola hésita. La rivière devant elle n'avait rien à voir avec les eaux douces qu'elle avait appris à connaître. Elle était furieuse, la défiant d'y entrer. La peur murmurait dans son esprit. « Et si j'échouais » demanda-t-elle. Le regard de l'aînée Maouira s'adoucit. « Alors tu réessayeras. » Prenant une profonde inspiration, Zola s'avança. Dès que ses pieds touchèrent l'eau, le courant l'attira, la testant, la défiant. Elle lutta d'abord contre lui, tentant de forcer, mais en vain. La rivière était plus forte. Elle le serait toujours. Puis elle se souvint. La rivière ne lutte pas. Elle coule. Fermant les yeux, elle abandonna sa résistance. Elle se laissa guider par l'eau, se déplaçant avec elle plutôt que contre elle. Et puis, quelque chose d'incroyable se produisit. La rivière cessa de la combattre. Il la portait, la soulevait. Elle naviguait avec aisance sur les eaux agitées, ressentant la puissance du courant non comme un ennemi, mais comme un allié. Lorsqu'elle atteignit l'autre rive, l'aînée Maouira sourit. « Tu es prête. » Cette nuit-là, tandis que la rivière scintillait sous la lueur de la lune, l'ancien Maouira l'appela à lui. Il la regarda, non pas comme une enfant, mais comme la femme qu'elle était devenue. « Le temps est venu, Zola, dit-il. Tu as appris la sagesse du fleuve. Tu ne fais plus qu'un avec sa puissance. Maintenant, tu dois revenir. » Le cœur de Zola battait fort. Reviens. De retour au monde qu'il avait rejeté. De retour à ceux qu'il avait abandonnés à la mort. Elle serra les poings. Elle n'était plus la jeune fille sans défense que Fumiro avait jetée dans la rivière. Elle était née de nouveau. Elle avait un but, et elle allait récupérer ce qui lui appartenait. Le vent portait des murmures à travers le village de Lusaka, les murmures d'une sécheresse qui avait resserré son emprise sur les terres. Le fleuve, autrefois vivace, s'était réduit à un faible cours d'eau. Les récoltes se flétrissaient sous le soleil brûlant, et les champs autrefois prospères étaient désormais craquelés et stériles. Les animaux s'affaiblissaient, et les habitants de Lusaka, autrefois fiers et forts, étaient désormais désespérés. Et puis, elle arriva. Vêtue d'une robe bleue flottante qui scintillait comme la rivière au clair de lune, la mystérieuse guérisseuse arpentait les rues poussiéreuses. Sa présence était incomparable à tout ce que les villageois avaient pu voir. Elle se déplaçait avec une grâce tranquille, le regard profond et pénétrant, porteur de la sagesse de quelqu'un qui avait vu au-delà du monde ordinaire. Bien qu'elle parlât peu, l'air autour d'elle semblait vibrer de puissance, et les villageois la sentaient, la présence de quelque chose de plus grand qu'eux. Les mots se répandirent comme une traînée de poudre. « Une guérisseuse est arrivée » murmurèrent-ils. « Elle porte l'esprit du fleuve. » Des mères amenaient leurs enfants malades, des aînés s'avançaient en boitant, les mains tremblantes, et les villageois, autrefois sceptiques, baissaient la tête dans un espoir silencieux. Mais dès que Fumero et Bula apprirent la nouvelle, leur sang se glaça. Fumero, qui avait autrefois ri au destin, était maintenant assis, figé dans sa hutte, les poings serrés. Son esprit s'emballa. C'était impossible. Elle était morte. Il s'en était assuré. N'est-ce pas? Pourtant, dès qu'il sortit, son cœur s'arrêta. La femme debout devant la foule, celle enveloppée de bleu, celle qui touchait les malades de ses mains de guérisseur, celle dont la seule présence faisait s'agenouiller les villageois, stupéfaits. Elle lui ressemblait, à la fille qu'il avait jetée dans la rivière à minuit. Bula halta, agrippant le bras de Fumero, ses doigts s'enfonçant dans sa chair. « C'est impossible, » murmura-t-elle d'une voix tremblante. Fumero déglutit difficilement. C'était impossible. La rivière l'avait emporté. Il l'avait vue disparaître sous l'eau. Et pourtant, la guérisseuse se tenait là, calme et imperturbable, comme si elle n'était jamais partie. Mais le village n'avait pas de temps à perdre avec sa peur. Leur récolte mourait. Leur eau disparaissait. Leur survie ne tenait qu'à un fil. Les dieux l'ont envoyé, s'écria un villageois désespéré. C'est elle dont parlait la prophétie, l'enfant choisi par la rivière.
Un murmure d'approbation parcourut la foule. Oui, la prophétie. Un enfant marqué d'une marque sacrée reviendrait pour rétablir l'équilibre. Un enfant perdu dans la rivière renaîtrait. Le visage de Fumero s'assombrit. Son cœur battait comme un tambour de guerre. Si les villageois croyaient qu'elle était celle annoncée, ils s'inclineraient devant elle, la suivraient, lui obéiraient. Et si cela arrivait, son contrôle sur le village serait perdu à jamais. Il se força à rire et s'avança avec un ricanement. « Vous croyez tous aux vieilles histoires et aux ombres, dit-il d'une voix aigre. Comment savoir si elle est vraiment envoyée par les dieux? Comment savoir si elle n'est pas une imposture? » La guérisseuse tourna son regard vers lui. Ses yeux, profonds, infinis comme la rivière, rencontrèrent les siens. Et pour la première fois de sa vie, Fumero se sentit petit. Elle n'a pas discuté. Elle n'a pas élevé la voix. Elle a simplement souri. Et à cet instant, le ciel, sans nuages depuis des mois, gronda. Une goutte d'eau tomba du ciel, atterrissant dans la poussière à ses pieds. Puis une autre, jusqu'à ce que le ciel s'ouvre et que la pluie tombe à verse, inondant la terre, comblant les fissures, redonnant vie à la terre mourante. Les villageois sursautèrent. Ils tombèrent à genoux. « C'est elle !» s'écrièrent-ils. Elle est revenue. Et à cet instant, alors que la pluie s'abattait sur le village, Fumero comprit que son temps était compté. L'air de Lusaka était chargé d'un parfum de pluie fraîche, et les villageois observaient avec émerveillement la rivière, autrefois à sec, se remettre à couler, ses eaux miroitant sous le soleil de l'après-midi. Zola s'avança, sa robe bleue lui moulant la peau, le regard rivé sur la surface ondulante. Elle s'agenouilla, plongea ses mains dans l'eau fraîche et murmura des paroles anciennes que seule la rivière pouvait comprendre. Alors qu'elle se levait, la foule éclata en acclamations, scandant « L'élu est revenu ». Le fleuve l'a accepté. Mais au milieu de la célébration, Fumero ne pouvait plus bouger. Son corps était pétrifié, sa gorge sèche malgré l'averse qui avait détrempé le paysage. Son cœur battait la chamade tandis qu'il réalisait. Zola était vivant. La fille qu'il avait jetée dans la rivière cette nuit fatidique n'avait pas péri. Elle n'avait pas été engloutie par les ténèbres. Elle s'était relevée. Et maintenant, elle se tenait devant lui, plus puissante que jamais. Les jambes de Fumero tremblaient et sa respiration était courte et saccadée. Il recula d'un pas, mais les villageois s'étaient déjà tournés vers lui. Leur regard, autrefois empli de respect, était désormais perçant de suspicion. Ils avaient perçu sa peur. L'aîné Banzi, le chef le plus âgé et le plus sage du village, plissa les yeux. « Pourquoi trembles-tu, Fumero ?» Sa voix retentit. « Quel mal vois-tu chez cet enfant ?» La foule se tut. Tous les regards se tournèrent vers Fumero, l'observant, l'attendant. Il ouvrit la bouche, mais aucun mot ne sortit. Son esprit cherchait une excuse, un mensonge, n'importe quoi pour se libérer du poids de leur regard. Mais il était trop tard. Une femme s'avança, l'une des anciennes du village. Sa voix brisa le silence. « C'est l'enfant de la rivière, celle que vous prétendiez maudite. » Elle s'est tournée vers l'ancien Banzi. « Nous nous souvenons tous de la nuit où elle a disparu. On nous avait dit qu'elle s'était enfuie, mais maintenant elle se tient devant nous, bénie des dieux. » Fumero a menti. Des murmures ont parcouru la foule. Les murmures se transformèrent en accusations. Une autre voix s'éleva. « Que lui as-tu fait? Où était-elle toutes ces années? Pourquoi tremble-t-il comme un lâche ?» Le poids de leurs questions pesait sur la poitrine de Fumero. Ses genoux fléchirent. Le sol sous ses pieds semblait instable. La voix de l'ancien Banzi trancha le bruit. « Fumero, dis la vérité. Qu'est-il arrivé à Zola ?» Le silence qui suivit fut assourdissant. Puis, soudain, la rivière rugit. Les eaux calmes que Zola venait de bénir commencèrent à monter, tourbillonnantes, bouillonnantes, pleines de fureur. Les villageois haltèrent tandis que le courant s'abattait sur eux, arrachant le sol sous les pieds de Fumero. La rivière n'avait pas oublié. Fumero s'effondra à genoux, les mains agrippées au sol, le visage pâle de terreur. Il haletait, l'esprit en ébullition. La rivière le voulait. Elle était venue le réclamer. Zola s'avança d'une voix calme mais ferme. « Le fleuve se souvient de tout, dit-elle, le regardant fixement. Elle porte la vérité. Elle n'oublie pas la trahison. » Fumero tremblait, ses lèvres s'entr'ouvrant dans une supplication désespérée.
S'il vous plaît, ayez pitié. Zola pencha la tête, le regardant d'un regard indéchiffrable. Puis, après un long silence, elle leva la main, et les eaux, bien que toujours furieuses, s'arrêtèrent. Elle l'avait épargné, mais son châtiment était loin d'être terminé. L'aîné Banzi se tourna vers les villageois. Cet homme, déclara-t-il, a fait honte à Lusaka. Il a trahi les dieux. Il vivra dans la disgrâce. Fumero laissa échapper un sanglot étranglé, son corps s'enfonçant dans la boue, son pouvoir brisé. Puis tous les regards se tournèrent vers Bulle, la femme qui était restée silencieuse, celle qui avait vu un enfant être jeté dans la rivière sans réagir. La voix de l'aîné Banzi se durcit. « Et toi, Bulle, tu as laissé cela arriver. Ton silence était ton péché. » Les villageois murmurèrent leur accord, s'éloignant d'elle comme si sa seule présence souillait le pays. Les lèvres de Bulle tremblèrent. « S'il vous plaît, je n'ai rien fait, vous n'avez rien fait, » cracha une villageoise. Elle regarda autour d'elle, cherchant un visage familier, quelqu'un pour la défendre, mais personne ne le fit. L'aîné Banzi leva la main. « Quittez ce village. Votre place ici n'est plus. » Un cri aigu parcourut la foule. Bulle s'effondra à genoux, mais personne ne la prit. Elle avait scellé son destin. Et tandis que Fumero gisait dans la boue, tremblant, et que Bulle s'enfonçait seul dans la nature, Zola se tourna vers la rivière, le cœur serein. Justice avait été rendue. Le village de Lusaka n'avait pas connu une telle abondance depuis des années. Les champs autrefois s'équétaient maintenant d'un vert luxuriant, la rivière coulait librement et les embaumait la pluie fraîche et les fleurs épanouies. La vie était revenue. Et au cœur de tout cela se tenait Zola. Elle traversait le village, n'étant plus l'orpheline oubliée, la jeune fille abandonnée au cœur de la nuit. Elle était désormais la gardienne de la rivière, une femme dont la seule présence apportait paix et espoir. Les villageois inclinaient la tête en signe de respect à son passage, leur murmure empli de gratitude. « Elle nous a sauvés » murmurait-il. Elle sauva Lusaka. Le fleuve, qui l'avait autrefois emporté, l'entourait désormais comme un ami perdu depuis longtemps. Il ondulait doucement à son approche, ses eaux reflétant la lumière du soleil comme 1000 diamants. Les enfants coururent jusqu'au bord, barbotant joyeusement, leur rire emplissant l'air. Ils n'avaient plus peur de la rivière, car ils savaient qu'elle lui appartenait désormais. Zola ne cherchait pas à se venger, elle ne jubilait pas pour ceux qui lui avaient fait du tort. Au lieu de cela, elle construisit quelque chose de plus grand. Au bord de la rivière, elle construisit un sanctuaire de guérison, un lieu où les malades et les épuisés pouvaient venir se ressourcer. Les murs étaient faits de galets de rivière lisse, le toit tressé de roseaux très résistants. À l'intérieur, des herbes fraîches pendaient du plafond, leur parfum emplissant l'air de chaleur et de réconfort. Elle accueillait tout le monde, orphelins, veuves, abandonnés et oubliés. Personne ne souffrirait autant qu'elle, aucun enfant ne serait rejeté comme une malédiction. Un jour, une vieille femme arriva, le dos courbé par l'âge, les mains tremblantes. Elle tomba aux pieds de Zola, le visage ruisselant de larmes. « Ma fille est malade » pleura-t-elle. « La fièvre ne tombera pas » Zola s'agenouilla près de la femme, lui prit les mains et sourit. « Amenez-la-moi » dit-elle doucement, « elle ne souffrira pas. » La fille de la femme respirait à peine lorsqu'ils la transportèrent dans le sanctuaire. Les villageois s'étaient rassemblés dehors, observant, espérant, priant. Zola plongea ses mains dans la rivière, puisant l'eau fraîche dans ses paumes. Puis, doucement, elle toucha le front de la fillette. La fièvre disparut instantanément. Les yeux de l'enfant s'ouvrirent brusquement, sa peau ne la brûlait plus. Des cris de joie emplirent l'air, la foule éclata en acclamations. « Le fleuve la bénit » s'écrièrent-ils. « Elle est véritablement élue. » À partir de ce jour, des gens de villages lointains affluèrent pour solliciter la sagesse de Zola, son pouvoir guérisseur. Elle n'était plus seulement la jeune fille survivante, elle était une légende. Au fil des saisons, le village prospéra sous sa protection. Les champs regorgeaient de récoltes, les familles prospéraient et le fleuve ne tarissait plus. C'était comme si Lusaka elle-même renaissait. Mais Zola n'oublia jamais son passé. Chaque nuit, elle se tenait au bord de la rivière, le regard fixé sur les eaux qui avaient été sa prison. Désormais, elles étaient sa maison. Un soir, une jeune fille s'approcha d'elle, timide et hésitante. « Madame Zola » murmura-t-elle, « je n'ai pas de famille, puis-je rester ici ?» Zola sourit, s'agenouillant pour soutenir le regard de l'enfant. « Tu ne seras plus jamais seule » promit-elle. Et ainsi,
une autre âme perdue trouva un foyer. Alors que la lune se levait sur Lusaka, le fleuve scintillait, comme pour bénir le gardien autrefois abandonné. Zola s'était relevé, non pas en victime, ni en enfant oublié, mais en protecteur, en guérisseur, en reine des eaux. Fumero avait toujours été un homme convaincu de pouvoir déjouer le destin. Il avait passé des années à contrôler les autres, à mentir et à utiliser la peur pour obtenir ce qu'il voulait. Mais maintenant, seul au bord de la rivière, son temps était compté. Les villageois qui le craignaient autrefois le regardaient désormais avec dégoût. La vérité avait été révélée. C'était un meurtrier, un lâche, un homme qui avait tenté de faire taire le destin lui-même. Il n'avait plus aucun endroit où se cacher. Paniqué, il fit demi-tour et courut à travers l'épaisse jungle, le souffle court, le cœur battant. Il devait fuir, il devait s'éloigner avant que les villageois ne décident de faire justice eux-mêmes. Mais, désespéré, il ne voyait pas où il allait. D'un faux pas, son pied s'enfonça dans la terre. Le sol sous lui se détendit, mou et affamé. Il essaya de bouger, mais plus il luttait, plus il s'enfonçait. Non. Non. Au secours! Hurla-t-il, les mains griffant la terre, les yeux écarquillés de terreur. Mais personne ne pouvait le sauver. La rivière, celle-là même qu'il avait utilisée pour se débarrasser d'une jeune fille innocente, observait maintenant en silence. Les villageois se tenaient à distance, l'air impassible. C'est la volonté du fleuve, murmura l'aîné Bansi. La justice finit toujours par trouver son chemin. Lentement, les sables mouvants emportèrent Fumero. La dernière chose que les villageois entendirent fut ses sanglots brisés et désespérés avant que la terre ne l'engloutisse. Pendant ce temps, Bulle restait figée, les genoux tremblants. Elle avait tout vu se dérouler, et maintenant elle était seule. L'homme qu'elle avait préféré à sa belle-fille était parti. Seule subsistait sa culpabilité. Des larmes coulaient sur son visage tandis qu'elle s'avançait vers Zola. La fille qu'elle avait abandonnée, l'enfant qu'elle avait laissé jeter dans la rivière, se tenait maintenant devant elle, plus forte que jamais. « Zola, mon enfant » murmura Bulle en tombant à genoux. « S'il te plaît, pardonne-moi. J'étais aveugle. Je l'ai laissé me tromper. Si je pouvais revenir en arrière, je le ferais. » L'expression de Zola restait calme, indéchiffrable. Elle avait attendu ce moment des années, mais maintenant qu'il était arrivé, elle n'éprouvait ni joie ni satisfaction. « Tu n'as rien fait pour l'arrêter, » dit doucement Zola d'une voix assurée. « Tu t'es détourné tandis que je suppliais pour ma vie. » Bully sanglotait, le front collé au sol. « Je le regrette chaque jour. S'il vous plaît, dites-moi comment je peux arranger les choses. » Zola laissa échapper un long soupir, levant les yeux vers la rivière qui lui avait épargné la vie tant d'années auparavant. L'eau coulait doucement, régulièrement et éternellement. « Je ne peux pas te pardonner, dit-elle finalement. Seul le temps guérit les blessures. Ce que vous ferez à partir de maintenant déterminera qui vous êtes vraiment. » Bully hocha la tête, sachant que rien de ce qu'elle dirait ne pourrait effacer le passé. Mais on lui avait donné une chance de changer. Les villageois, qui avaient autrefois ignoré les souffrances de Zola, voyaient désormais la vérité. Ils avaient fermé les yeux quand elle avait le plus besoin d'eux, mais plus jamais. « Nous protégerons les innocents » déclara Elder Bansi d'une voix forte. « Nous honorerons la prophétie du fleuve. Plus jamais nous ne laisserons la cruauté impunie. » Depuis ce jour, le village de Lusaka est devenu un lieu de justice et de bonté. Le fleuve, autrefois redouté, devint sacré. Et l'histoire de Zola, la jeune fille rejetée mais revenue plus forte que jamais, devint légendaire. Le soleil se couchait sur Lusaka, teintant le ciel de nuances d'or et de pourpre. Une douce brise apportait le parfum de la pluie fraîche, et la rivière, autrefois témoin silencieux de la trahison et de la douleur, coulait désormais avec paix et harmonie. Debout au bord, Zola contemplait les eaux scintillantes, le cœur rempli. Elle n'était plus la jeune fille effrayée qu'on avait traînée ici au cœur de la nuit, les pieds liés, la vie presque volée. Elle n'était plus l'enfant impuissante qui implorait pitié. Elle était Zola, la gardienne de la rivière, la guérisseuse, la légende. Les villageois se rassemblèrent derrière elle, l'observant avec émerveillement. Ils avaient autrefois murmuré son sort, craignant qu'elle ne se soit transformée en esprit vengeur. Maintenant, ils la regardaient avec admiration, respect et gratitude. Grâce à elle, leur terre prospérait. Grâce à elle, justice avait été rétablie. Lentement, Zola s'agenouilla et posa sa main à la surface de l'eau.
La rivière réagit instantanément, une douce ondulation se formant sous son toucher. Puis, comme si elle reconnaissait son élu, une vague s'éleva, une douce crête d'eau scintillante comme de l'argent liquide. Des halètements résonnèrent parmi les villageois. Certains tombèrent à genoux, murmurant des prières de remerciement. D'autres pleuraient, bouleversés par le spectacle qui s'offrait à eux. Le fleuve l'a enlacée, murmura Elder Bansi. Elle n'a jamais été perdue. Elle fut choisie. Zola ferma les yeux, sentant l'énergie de l'eau la traverser. Elle avait passé des années à en apprendre les secrets, à en comprendre la sagesse. La rivière était plus qu'une simple étendue d'eau. Elle était vie, mémoire et justice. Elle l'avait sauvée, guidée, et maintenant, elle l'accueillait chez elle. Elle ouvrit les yeux et se tourna vers son peuple. Ce fleuve ne prend pas, il donne, dit-elle. Il protège les innocents et se souvient des méchants. C'est un gardien, comme nous devons l'être. Les villageois acquiescèrent solennellement. Ils avaient vu ce qui arrivait à ceux qui abusaient de leur pouvoir. Ils avaient appris le prix du silence et de l'ignorance. Plus jamais ils ne tourneraient le dos aux innocents. Alors que les dernières lueurs du jour s'éteignaient, la lueur de la rivière persistait, rappelant que certains esprits ne pouvaient être noyés. L'histoire de Zola s'est répandue bien au-delà de Lusaka, portée par les voyageurs, racontée avec un profond respect autour des feux de camp. Elle avait été rejetée, mais elle s'était relevée plus forte que jamais, et désormais, elle était éternelle. Peu importe les efforts que l'on fait pour détruire une âme destinée, le destin trouve toujours un moyen. Zola fut jetée dans la rivière, vouée à disparaître à jamais, mais le destin en avait décidé autrement. Elle avait été choisie pour la grandeur, et rien, ni la cruauté ni la trahison, ne pouvait la lui enlever. Son histoire prouve que personne ne peut effacer ce qui est destiné à être. Fumero pensait avoir gagné, mais le mal revient toujours. Sa méchanceté a conduit à sa perte, prouvant que ceux qui font du mal aux autres finissent par subir les conséquences de leurs actes. La rivière, silencieuse et patiente, n'oublia pas ce qu'il avait fait. Quand le moment fut venu, il se dressa contre lui, prouvant que la justice, même parfois tardive, ne manque jamais d'arriver. Le parcours de Zola ne fut pas seulement une question de survie, mais aussi de force et de bonté. Malgré toute la douleur endurée, elle ne se laissa pas consumer par la haine. Au lieu de cela, elle utilisa sa sagesse et son pouvoir pour guérir, apporter la prospérité et montrer que la véritable force ne réside pas dans la vengeance, mais dans la résilience. Elle transforma sa souffrance en quelque chose de plus grand, devenant la gardienne de son peuple. Le fleuve était plus que de l'eau, il était mémoire, justice et vérité. Il a porté ceux qui l'ont honoré et englouti ceux qui l'ont abusé. Dans la vie, chaque action a des conséquences, tout comme le fleuve se souvient de tout. Et enfin, la plus grande leçon, ne jamais sous-estimer ceux qui sont rejetés. Zola, autrefois rejeté, oublié et abandonné à la mort, devint la figure la plus puissante de Lusaka. Ceux qui la croyaient insignifiante vécurent assez longtemps pour la voir s'élever au-dessus de tous. Le monde rejette souvent ceux qu'il craint le plus, mais à la fin, le plus fort revient toujours.